Hor kaham jotono. Motha ni tamo chaya tong? Tamo chaya tong sadi. Motha ni chaya tamo tong le aswk norok motha khlainai rokno norok kebeng, norok motha ni vote rwna thangnai rokno tamungwi norok kebengwi kaijak khlaina nai. Kaijak khlainai, kaijak khlai tongo norok. Tamo chaya tong motha ni? Norokni vote o thangwi chwng omo hai khlaiya. Chwng mane mothani dol. Mothani dol rok to omo hai khlaiya. Norok BJP o vote rwna naio, BJP o vote ta rwdi, BJP o vote rwkhe nwng bwtharjaknai, nwng toksajaknai, omo hai kok to saya. Hwnkhe borok le mothani borok rokno, Tiprasa rokno vote rwna thangtani kebengo. Bum rwo, buo, togo, domki rwo, mobile sego, lama kasuo bu. Karon tamo? Chaya tamo tong? Jar jar hamjakmani norok no sai tongo, jar jar hamjakmani jar jar rwdi, baksa video nugwi BJP rokni jar jar hamjakmani jar jar rwdi, ang hamjago, ang BJP vote rwnai. Rwdi, nono mana khaiya. Tamo khe comment kaham hamya thanai ni amo. Ano oro bo phaio, ang mothani twi kok sama jagao kaham hamya borok tongnai, abo to ignore khaio. Hwnkha hwnkhe chaya mothani tamo tongwi norok kebeng. Chwng to chaya lama o thangya, kaham lama o se thango. Hwnkhe tamo kebeng. Chaya hwnkhe norok se nukjagwi tongo. Bahai khe norok borokno kasu, borokno buo, borokno domki rwo, borokno vote rwna mana khaio. Sabo chaya, norokno chaya. Hwnkhe chaya khlaiwi kunu dino phano kaham wngya. Moto kha chaya khlaiwi bo kunu dino kaham wngwi thangya, kwplai no wngwi maya. Chaya, chaya wng thangnai, hamya, hamya no thangnai. Chalak baji, chalak baji wng thangnai. Borokno thokai chanai, bo thokai chai thanai sara bosor. Bukhuk misti, bukhuk kwtwi borok, bukhuk misti, bukhuk kwtwi chai khlaiwi bo kok bai lam bai wng thanai, tobe bini bwkhao le bo hamya no wng tongnai. Hwnkhe je motha o tongnai borok rok, bo bini mothani vote no rwnai, tangwi le kebengna nang ba. Hamjago hwnmani kissani kok ya, bwkha bai hamjago hwnmani kissani kok ya. Thwikhe thwithung, thangkhai thangthung, bujakhe bujakthung, bwtharjakhe bwtharjakthung, omo hai se uansugo bwkha bai hamjaknai borok. Tobo phano o hamjakmani no norya. Sabono hamjakgwi chwng aswk khe kosto khlaiwi chwng chirikhogwi tonglai, thanglai tonglai, himlai tonglai chini borokni bagwi. Chini bubagrano hamjago chwng, chini bubagrani bagwi, chini bubagrano hamjakma karon tamo? Ang nono sai khna rwgano. Chini bubagrano chwng ereng ereng hamjakya. Chwng tomang chamang bono hamjakya. Bono chwla naithok, bo chwla kaham, bini bukhuk kaham, bini kok sama kaham, amo bagwi chwng bono hamjakya bwle. Bo kaisa chini Tripurani bo kaisa malik, bo kaisa Maharaja. Agini tabuk to chwng to achaimani pura achaiba san thangkha ta. Agini siri sitini agini simino bini bosong Maharaja chawi phaijak. O ha wngkha chini ha, chini Tiprasa, chini bukung bara rokni jaga. A jaga o chwng toka kosom tongo, jaga rikha, borok sincha laina nai tongkha, chini jaga no borokni bumung khlaina nai tongkha, hwnkhe chwng le bahai khe le gosi mana ba? Chwng gosi maya ni karon no chwng omo hai wngwi ma tongna bwle. Rang lub, rang nanai rok hwnkhe khe, rang no hamjaknai rok hwnkhe khe, rang bai paijaknai rok hwnkhe khe, onyo borok no hamjago, onyo borok no support khaio. Chini hani malik no hwnkhe support khlai liya, bumung kwrwi nungkha, khwktwi musuka, kok bai no musu, bukhukni khwktwi tikhlai riya phano bukhuk kok bai rwma swk khlai o. Chwng karon tamni bagwi chwng bubagrano ma hamjak, bubagrano logi ma rw. Bo wngkha chini Maharaja, chini bosongni agi raja chajak, o jaga bo chini hano buini haya, haini bagwi chwng Maharajano ma hamjago. Bo le kwthang tongkho ble chini hani yaphang. Thwi thangkha de omo onyo bepar. Kwrwi kha. Thwi thangkha de onyo bepar. Tak to kwthang tongkho. Kwthang tongsani no chwng chini mungo chini chwng thwi thangma yagulo bo o ha chini hinwi chwng khwlamwi kwlang nangnai. Buini no kwlang thangkha chini borok rok tamo khai tongnai. Abo to sio. Tabuk se thangdi. Chini borok kunu dam kwrwi, bongni borok kwbang jagao chwng khoroksa tongwi manya. Swi le tamo, swini chapani dam kwrwi. Swino le maya se nangwi charwlaio, swino maya nangwi se pailaio, hamjago borok se bisi. Chini bongni borok kwbang jagao chwng saichung tongwi di, kwnwi tongwi di, panchjon tongwi di. Chwng swini chapani dam kwrwi khe ma tongo. Chini hao, chini jagao, chini bubagrani jagao, chini bukung barani jagao da chwng haikhe tongna kwlai si. Abono se uansugo chwng, abono uansugwi se chwng bubagrano logi rwo, chwng bubagrano hamjago, chwng ereng ereng bono hamjakya. Bini chehara naithogo chwng bono hamjagwi thangya, bini khuk kwtwi bai chwng bono hamjagwi thangya, chwng sio chini bubagra o desh o hani malik. Chini bosongni jaga omo, haini bagwi chwng hamjago. Hwnkhe norok khe tangwi chini mothano vote rwna thangkhe kebeng, tamo wngwi bokhorok phatirwi buna nang, tangwi buini khiklaina nang, karon tamoni norok buini manthokno segwi maya, buini yaphani manwi, nijini manwino, buini manwino norok nijini swnamwi maya segwi. Seknani bo haino kwlaisajak norok segwi manya. Nijini manwi chesta ma khlainai chwng, ani sakni tai kotorni manwi khogwi tlang thaka sikok. Chwng chirik khoknai, je khorang phaijak, ang chirik ma chirik khoknai bile ani manwi khogwi tlang thangkha. Ah jaga to khoroksa borok le phainai bile kasunani omo haino same. Bono bui kwlangwi togwi kwlangwi bono bachirinai borok kwrwi diba? Bini bagwi kok sanai borok kwrwi diba? Nwng bono haino bui togwi bwtharwi kwlangmani hai da? Norok haino si paio hwnwi norok sai tongo meeting meeting o hwnka khe tangwi le kasu. Painani kirijak kasuna bwle. Thabo thangya, chalak badirokni jagao kebo borok hamya borok bai kebo tongya. Kahamni jaga no thanai. Siya nukya lekha pora kwrwi o hachwk hachwk chini jati rok chini gosti rok kwbangma borok tongo. Lamai bo bwswk kaisa bolong bolongo tongnai tongo. Borok sudu se bubagrano hamjagwi logi rwo. Tamoni karonwi chini bubagra chini hamali. Chwng hamali no hamjaknai. Tangwi le buino hamjak tongnai ba buini desni borokno, buini hani borokno chwng tangwi hamjak tongnai. Chini thwi bongni thani kisa panchi kwrwi tangwi hamjak tongnai. Chini thwino chwng hamjaknai. Chini jatino chwng hamjaknai. Bumano bwsa hamjago, bwsano buma hamjago. Chini buma bupha wngkha hwnkhe Maharaja, chini Bhogoban, chini buma bupha, buma bupha hwnkha khe mwtai bai baksa wngnai Bhogoban baksa, bono chini. Hwnkhe aswkno kok satinai chaya tongkha khe nakardi video bo lokkha. Kaisa kusu jaga chaya wngmano kok kwbang satani chaya tongkha khe nakardi tei comment khlaidi ani kok chada cha chada chaya. Hwnkhe aswkno kisa doido khlaidi bulai toklaio katinani bagwi, karon tamni hinkhe swini logi swi tangdi. Sana kwlai khe chwng sanai, tei sana kwlai khe chwng khorang tisanai, tobo phano borok hai olusono ta wnglaidi, borok khe kunu ya, borok khe sida sini borokno bunani, toknani kena nangwi tongkha sini borok, chwng bubagrano hamjakmani bisik bangwi tongkha, aboni bagwi borok kunu uansukya babiya, se swpraknai, se swpraknai hinwi swprak tonglaikha. Chwngbo bongni giyano thangwi na chwng olusono borok baksa wngkha hinkhe chini chaya wngnai, haini bagwino kisa control, kisa doido khai, doido khainai chwng o dinno kisa ma larinai aswkno kok hambai, kok kaham.